Hello students, how are you all? Hope all of you are well at home. Actually, in the previous video we have gone through the mole concept, some of the numericals. In this video, first of all, we are going to clear all the doubts of mole concepts, and after them some of the new topic like equivalent mass, after them limiting reagent, and many more new topics we are going to cover. Before starting the new topics, let us start our numericals of mole concept. In the previous video I had explained you about the mass and how to calculate the number of atoms and how to calculate the number of moles. Similarly, in this video we are going to discuss after the number of moles and the number of atoms. We'll go ahead, calculate the number of molecules in 1 milliliter of oxygen at NTP. So you can write the question. Question is, calculate the number of molecules in 1 milliliter of oxygen at NTP. What is this NTP? Have you heard this word NTP? You might have heard in 9th standard. NTP means normal temperature pressure, right? And STP means standard temperature pressure. So normal temperature pressure, can you tell me what is the value of normal temperature pressure? It's 22.4 liter. 1 mole is equal to 22.4 at normal temperature pressure. As we are describing about the mole concept, so Avogadro number 6.022 into 10 to the power 23. Similarly here, we tell one atom is equal to that much entities or particles. Similarly, if I asked you that what is 1 mole at NTP, that time you have to just say that it's 22.4 liter. So can you tell me 1 liter is equal to how many milliliters? 1000 milliliter, right? So here question is about calculate the number of molecules in 1 milliliter of oxygen. 1 milliliter, right, of oxygen at NTP. NTP means 22.4 liter. First of all, what you have to write? 1 mole is equal to 22.4 liter. 1 mole is equal to 22.4 liter, right? And in question it's given how many? 1 milliliter. So first of all, convert this liter into milliliter. So 22.4 liter, if you want to convert in milliliter, you have to multiply. Since 1 liter is equal to 1000 ml, therefore 22.4 liter is equal to 22.4 into 1000 ml, that is equal to 22400 ml, right? Got it? So now what you have to find? You have to find, calculate the number of molecules in 1 milliliter of oxygen at NTP. So first of all, you have to write 22,400 milliliter of oxygen at NTP contains 22,400 milliliter of oxygen at NTP contains 6.022 into 10 to the power 23 molecules, right? Have you got it or not? First of all, 1 mole is equal to 22.4 liter. So 1 liter is equal to 1000 ml. 22.4 liter is equal to 22.4 into 1000 ml, that is 22,400 milliliter. So 22,400 milliliter of oxygen at NTP contains 6.022 into 10 to the power 23 molecules. Therefore, 1 milliliter will contain, therefore 1 milliliter of oxygen at NTP contains 6.022 into 10 to the power 23 upon 22,400 molecules. Now how you will divide this? Say 6.022 upon 224 first of all. So as you will divide
then in the result you will get 2.69 into 10 to the power 19 molecules. 2.69 into 10 to the power 19 molecules. You will tell, sir, you are writing directly answer, right? So that's why I am showing you that how do the solution. See here 6.022 into 10 to the power 23 is there, and here 22400 is there. So what you will do? So first of all, just suppose this 20 if I am removing it, so I can write here instead of 23 I am writing 19 into 1 2 3 4. So 19 plus 4 23. Now what should I do? I should cut this both. Now as I will multiply these two numbers, so 602 point, you can see here, it will be 602.2 into 10 to the power 19 upon 224. So all of you know 200 3 are 600, but 24 3 are 72. 672 it can't be. So here as we will divide this 602.2 with 224, so the result will be 2.69 into 10 to the power 19. Got it? See, always remember that how to do the calculation. That is the most important. If you want to write this answer in your notebook, so you can write this answer. Otherwise, you can take a screenshot. So now we are moving towards the next question. Next question is calculate the volume occupied at NTP by. Means here the question will be little bit changed, not so much, but the process will be same. Question number 2 is calculate the volume occupied at NTP by. First, 2.5 mole of carbon dioxide. 2.5 mole of carbon dioxide. First of all, what you have to do in this question, read the question very carefully. Calculate the volume occupied by. Volume occupied by 2.5 mole of carbon dioxide. 1 mole of gas at NTP occupies. Can you tell me? Yeah, just you have to do the multiplication. What you have to do? Only and only multiplication. You have to write 1 mole of gas at NTP occupies 22.4 liter. Therefore, 2.5 moles will be occupied 22.4 into 2.5. So what you will write? 1 mole of gas, 1 mole of gas at NTP occupies 22.4 liter. Therefore, 2.5 mole of, see any gas, this is the formula, 1 mole of gas at NTP occupies 22.4 liter. Here at any gas, here we don't have to see that it's carbon dioxide or it's nitrogen gas or any gas. So directly you have to write at 2.5 moles, because here already the number of moles is given. So 2.5 mole of gas contain, NTP occupies 22.4 liter into 2.5. So you have to do the multiplication of 22.4 into
2.5. So I hope that it will be 56. 4 5 is 20. 56 liter. So the right answer is 56 liter. This is liter. Okay. So in this question, calculate the volume occupied at NTP by 2.5 mole of carbon dioxide. What you have to do? 1 mole of gas at NTP occupies 22.4 liter. Therefore, at 2.5 mole of carbon dioxide gas at NTP occupies 22.4 liter into 2.5, that is equal to 56 liter. Now the same, but the second question, 14 gram of oxygen gas. Same thing, second question, 14 gram of nitrogen gas. Yes, 14 gram of nitrogen gas. What is the meaning of nitrogen gas? Nitrogen gas means nitrogen molecule, that is N2. Got it? So first of all, what you have to do in this question? 1 mole of nitrogen, that is 28 gram. Here see, it's here already written in the question 14 gram of nitrogen gas, right? So 1 mole of nitrogen will be 28 gram, and 28 gram of nitrogen occupies 22.4 liter. So 14 gram occupies, what will be the molar mass of N2? The atomic mass of nitrogen is 14, so the molar mass will be 14 gram, but here it's N2, so 14 to the 28. So what you will write here? You will write here that 1 mole of nitrogen, 1 mole of nitrogen. What is 1 mole means? That is 28. Why 28? Because N2 is there. So what you will write? You will write 28 gram of nitrogen occupies. That is 28 gram of nitrogen occupies 22.4 liter. Got it? 1 mole of nitrogen, that is 28 gram of nitrogen occupies how much? 22.4 liter. Therefore, 14 gram of, so 14 gram of nitrogen occupies how much? Can you tell me? It's very easy. 22.4 upon 28 into 2. 22.4 liter upon 28 into 40. 14 to the 28. If you divide this 22.4 by 2, so the answer will be 11.2 liters. Got it? Means in this question, what you have to do? In this question, you have to directly calculate the volume occupied at NTP by 2.4 mole of carbon dioxide and 14 gram of nitrogen gas. So here you can see, as I have written on the board, 1 mole of nitrogen, that is 28 gram of nitrogen occupies 22.4 liter. So 14 gram of nitrogen gas occupies 22.4 upon 28 into 14. Because you can see here 28 gram of nitrogen, 22.4. So 1 gram of nitrogen, 22.4 upon 28. Therefore 14 gram of nitrogen, 22.4 upon 28 into 40, that is equal to 11.2 liter. I hope all of you understand. Now you can write these answers in your notebook, otherwise you can take a screenshot. Now we will calculate the number of ions. I hope all of you have taken the screenshot. Now we are moving towards the question number 3. In this question we have to calculate the number of ions. Okay? Calculate the number of ions, number of oxygen atom and total charge in 3 gram of carbonate 2 ion. So let's write the question first of all, so you will understand the question.
Here the question is calculate the number of ions. Calculate the number of ions number of oxygen atom and total charge in and total charge in 3 gram of carbonate 2 minus ion. Carbonate 2 minus ion, right? So here you can see calculate the number of ions. In this question we have to calculate the number of ions. So here first of all you should know about the formula mass, as I have already described you about the formula mass in the previous video. Can you tell me what is formula mass? I hope all of you have remembered. What is formula mass? Can anyone? Formula mass is equal to mass of the species upon, what is formula unit first of all tell me? Formula unit means mass of the species upon formula mass into 6.022 into 10 to the power 23. So here formula mass, as I have told you, that formula mass means if any compound is ionic compound, then we have to do the calculations of, as for example I talk about the sodium chloride 23 plus 35.5, that is equal to 58.5. So that is the formula mass, means ions containing, because at that time the element do not show their valency, they do not show their atomicity, they show their ions. So that's why that's called formula mass. So here first of all, if we talk about the formula units, formula mass you have to understand. Formula mass means especially a compound which are ionic compound like sodium chloride, potassium chloride, any ionic compound, whatever that elements are there, either I talk about sodium chloride, potassium chloride, magnesium bromide, any compound. So that compounds elements mass, because they both are not existing according to the atomicity or valency, so they exist according to the ions. So that's why the sum of their mass ions is called formula mass. Here if I talk about formula units, you can write here formula units is equal to, can you tell me what is formula unit? Unit means, as we talk about here, ions, so that's why mass of the species upon formula mass. Mass of the species upon formula mass, into Avogadro number, what is Avogadro number? 6.022 into 10 to the power 23. So can you tell me what is the mass of the species? Here you should remember mass of the species is already given here in the question, it's 3 gram. And what will be the formula mass? You know formula mass of carbonate, carbon, atomic mass is 12, oxygen 16, 16 3s are 48 plus 12, 60, right? So here you can directly do the mass of the species is given 3 gram, formula mass will be of carbonate ion 60. Why 60? Here I am showing you. CO3 2 minus is given. So you can just calculate the carbonate. Carbon is 12 and oxygen is 60, right? So here 12 plus 60 into 3, that is equal to 12 plus 48, that is equal to 60. Got it? So the formula mass is 60 and into Avogadro number is 6.022 into 10 to the power 23. So now what will be the value? Can you tell me? Anyone? Directly I am saying you that can we calculate this 3 2 just 60 means 20. Can we calculate? So just suppose 1 0, here we have removed 22 it became, okay? So it will be 6.022 into 10 to the power 22 into 10 upon 2 into 10. So 10 10 cancel, 2 3s are 6, 0 1 1. So 3.011 into 10 to the power 22. What will be the unit? Can you tell me? Here what we are calculating? Already we are calculating formula units only, right? So approx 3.0 into 10 to the power 23. Now the number of oxygen atoms. Till here you can write in your notebook.
If you have any doubt, then please drop your doubt into the comment box section. Otherwise, you can just write it. I hope all of you have taken a screenshot. After writing this, we have to write the number of oxygen atoms is equal to number of formula units. What we have to write? Number of oxygen atoms is equal to number of formula units. So just suppose I am writing here number of oxygen atoms is equal to number of oxygen atom is equal to formula units is equal to formula units. So can you tell me what will be the number of oxygen atoms? Number of formula units into 3. Why 3? Because here it's in the question it's given the 3 gram of carbonate. So 3.022 3.011 into 10 to the power 22 value we have got it. So we can just make it approx 3. So that's why here what we have to do, we have to just say it's number of units into 3. Number of units into, we can say that it's called to approx 3.0 into 10 to the power 22 into 3. So now number of oxygen atom is equal to 3 into 3 into 10 to the power 22. 3 into 3 into 10 to the power 22. 3 3 is a 9 into 10 to the power 22. Now you can ask me here, sir, from where you have taken the formula units, right? You can ask me here, sir, from where you have taken this formula units. So I want to just say you the number of oxygen atom will be the number of formula units into 3. Why 3? Because 3 gram is given. So that's why here, because 1 unit has 3 oxygen atom. You can see carbonate, in the carbonate 1 unit has 3 oxygen atom. So that's why 3 into 10 to the power 22, that is 9 into 10 to the power 22. So now we have to calculate the charge. First of all, what we have calculated? Number of ions, that is equal to 3. Now we have calculated the number of oxygen atom. Now we are going to calculate, this is the first part of the question, this is the second part of the question. Now we are going to calculate the total charge in 3 gram of carbonate ion. So can you tell me what will be the total charge? What we have to do in the, what is the charge? 3.0 into 10 to the power 22 into 3.2 into 10 to the power 19. Why 19? Can you tell me? See here, whatever the value we have got it, we have to multiply that value according to that. So the number of oxygen atom is equal to number of formula units into 3. So 3.0 into 3 into 10 to the power 22, that is 9 into 10 to the power 22. Now charge is equal to, can you tell me what is the value of one charge? 9.6 into 10 to the power 3, that is 96,000 coulomb. You may have heard in 9th standard or not. So charge will be equal to, as whatever the value you have got it, both the value will be equal to 9.6 into 10 to the power 3 or 96,000 coulomb. See, as the charge, first of all, in the carbonate ion, how many charges are there? 2 charges. Can you tell me what is the value of one charge? I hope all of you know. What is the value of electron charge? 1 minus 1.6 into 10 to the power minus 19 coulomb. You may have heard about it. So here, as the total charge are how many? There are 2 charges. So what will be the value? Since one charge contains 1.6 into 10 to the power minus 19 coulomb. So 2 charge 1.6 into 2, that is equal to 3.2 into 10 to the power minus 19 coulomb. So here whatever the value we have got it, this value, formula units value, this formula units value you have to multiply with the charge value. Charge value is 1.6 into 10 to the power minus 19 coulomb. Since here the total charge are 2, so that's why 3.2 into 10 to the power minus 19 coulomb. So after multiplying 3.0 into 3.2, we will get the value 9.6, and here
10 to the power 22 minus 10 to the power 19 is equal to 10 to the power 3 coulomb. So in this question, what we have to calculate? We have to calculate the number of oxygen atom, number of ions, and the total charge. So as we have done in the formula unit, we have taken 3.0 into 10 to the power 22, and after number of oxygen atom 9 into 10 to the power 22, and charge is equal to 9.6 into 10 to the power 3 coulomb. I hope all of you have understand. If you are having any doubt related to this video, then please drop your doubt into the comment box section so I can understand that you are facing this type of doubt. So in the next video, definitely I will solve that doubt. Please write these answers in your notebook, otherwise you can take a screenshot. So now let's move towards the next question. Calculate the mass of 2.5 gram एटम ऑफ ऑक्सीजन. क्या निकालना है इसमें आपको टोटल 2.5 ग्राम एटम ऑफ ऑक्सीजन. सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि नंबर ऑफ ग्राम एटम्स का फॉर्मूला क्या होता है. नंबर ऑफ ग्राम एटम इज इक्वल टू मास ऑफ एन एलिमेंट अपॉन एटॉमिक मास. नंबर ऑफ ग्राम एटम is equal to mass of an element upon atomic mass. Mass of an element upon atomic mass. What is this mass of an element upon atomic mass? See here, mass of an element, whatever it's given, we have to calculate mass of an element, right? So number of gram atom is equal to mass of an element upon atomic mass. What the question wants? Mass of an element. So here mass of an element will be number of gram atoms into atomic mass, right? So mass of an element is equal to number of gram atom into atomic mass, right? So what is the questions? Number of gram atom given 2.5 gram. And what is the atomic mass of oxygen? All of you know what is the atomic mass of oxygen? Oxygen atomic number 8 and mass number 16. So what we have to do? We have to multiply by 16. 16 into 2.5. 16 5s are 80. 8. 16 2s are 32 plus 8, 40. 40 gram will be the answer. Got it? Mass of an element is 40 gram. You can write this answer in your notebook, otherwise you can take a screenshot. Now we will move towards the next question, that is calculate the number of molecules in 1 milliliter of carbon dioxide at NTP. Calculate the number of molecules in 1 milliliter of carbon dioxide at NTP. So you can write this question. Calculate the number of molecules in 1 milliliter of carbon dioxide at NTP. So in this question you can easily write that calculate the number of molecules of carbon dioxide at NTP. So first of all, 22.4 liter, all of you know. So if we convert the 22.4 liter, what will be the value in milliliter? 22,400 milliliter, right? So 22,400 milliliter contains how many molecules? 6.022 into 10 to the power 23 molecules, right? Here the same question in 1 milliliter you have to calculate. So first of all, number of atoms in one molecule. 22.4 liter contains, what you will write? 22.4 liter contains how many molecules? 6.022 into 10 to the power 23 molecules, right? So therefore, if we convert, since 1 liter is equal to 1000 ml, therefore 22.4 liter is equal to 22,400 milliliter, as I have shown you in the previous question. Now, so here what you will write? 22,400 milliliter contains
6.022 into 10 to the power 23 molecules, right? Therefore 1 milliliter contains 6.022 into 10 to the power 23 upon 22,400, as we have done also in the previous video, right? So can you tell me what will be the answer? 6.022 divided by 22,400 into 10 to the power 23. I hope all of you have known that answer. That is 2.69 into 10 to the power 19 molecules. 2.69 into 10 to the power 19 molecules. As I have shown you in the previous question that how to cut it. First of all, what you have to do? You have to write 10 to the power 19 into 10,000. 4 zeros should be there. So after multiplying 2 zero will be cut. So here, as you will see, 2.69 will be the answer. Got it? So here you can see 22,400 milliliter contains 6.022 into 10 to the power 23 molecules. So therefore 1 milliliter contains 2.69 into 10 to the power 19 molecules. Now we will move towards calculate the number of atoms in 3 mole of ammonia. You can write this question in your notebook. Calculate the number of atoms in 3 mole of ammonia. So you can see the question, calculate the number of atoms in 3 mole of ammonia. First of all, number of atoms in 1 mole of ammonia is how much? Can you tell me what are how many numbers are there? 1 nitrogen and 3 hydrogen. So total number will be 4. And number of atom in 3 mole contains 6.022 into 10 to the power 23 into 3 into 4. What you have to write? First of all, number of atoms in 1 molecule of ammonia. Number of atoms in 1 molecule of ammonia. Number of atoms in 1 molecule of ammonia. How much? 1 nitrogen, 3 hydrogen. So that is total equal to 4. Number of atoms in 1 molecule of ammonia is 4. Now number of atoms in 3 mole of ammonia. Number of atoms in 3 mole. That is only the question. That number of atoms in 3 mole of ammonia. NH3 is equal to, first of all, 6.022 into 10 to the power 23, and total atoms is 4, and in 3 mole is equal to 3. So 6.022 into 10 to the power 23 into 12. 12 2s are 24, 24 plus 2, 26, 2, 12 6 are 72 into 10 to the power 23. How many atoms are there? 72 point. So instead of 72, can we put 7.22? Because I have already informed you in the scientific notation, it will be 7.2264 into 10 to the power 24 atoms. So this is the answer of this question. You can write, calculate the number of atoms in 3 mole of ammonia. So what I have done, I have just recognized you the number of atoms present in ammonia. That is nitrogen 1, hydrogen 3. So total number of atoms is equal to 4. And the number of atoms in 1 mole of ammonia will be 6.022 into 10 to the power 23 into 4, and in 3 mole it will be 6.022 into 10 to the power 23 into 4 into 3, that is equal to 6.022 into 10 to the power 23 into 12. After multiplying, we will get the value 72.264 into 10 to the power 23. Since we have to put after one digit, means after one digit point we have to put, so that will be 7.2264 into 10 to the power 24 atoms. After this, only one more example I will solve it, and after then we will go towards the new concept, that is equivalent mark. So let's write a new question. An enzyme contains 5% of iron. Calculate number of iron atoms present in 1 gram of enzyme. Very nice question. So you can see the question. An enzyme contains 5.6% of iron. Calculate the number of iron atoms present in 1 gram of enzyme. First of all, you can see this percentage, right? So if you want to convert this percentage into the gram, so how you will write? Mass of iron is equal to this enzyme, mass of iron
an enzyme contains 5.6 percentage of iron. So here mass of iron is equal to 5.6 percentage. Can you write this 5.6 percentage as 5.6 upon 100? Instead of 100, 5.6 into 10 to the power minus 2. Can we write? Calculate the number of iron atoms present in 1 gram of enzyme. So what you have to write? Number of atoms. You have to calculate the number of atoms present in 1 gram of iron. So number of atoms in iron is equal to how much it will be? All of you know the mass of iron. What is the mass of iron? Atomic mass 56, right? So here what you have to calculate? Calculate the number of atoms. So number of atoms is equal to number of atoms is equal to mass of iron upon atomic mass into Avogadro number. So mass of iron is 5.6 into 10 to the power minus 2 gram upon atomic mass 56 and Avogadro number 6.022 into 10 to the power 23, right? So here as we multiply 56 means 10s are 5.6, 10s are 56. Here you have got 10. Now can you tell me here this 1 will come, so total 10 to the power minus 3 will be there. So minus 3 will be minus, so the answer will be 6.022 into 10 to the power 20 atoms. So how many atoms? 6.022 into 10 to the power 20 atoms. Got it? How to calculate the number of atoms? So these were some of the questions of mole concept, as I have already informed you. In the previous video also I had explained some of the questions. If you are having any doubt related this video or the previous video, then please drop your doubt into the comment box section so I can understand that you are facing this type of doubt. Now we will move towards the new topic that is called equivalent mass. Have you heard about this word? Equivalent. So if you want to take a screenshot, then you can take a screenshot or you can write this answer in your notebook. So now our new topic is equivalent mass. किसको कहेंगे हम equivalent mass या equivalent weight? देखिए equivalent weight of a substance is defined as the number of parts by weight of given substance. Number of parts by weight of given substance. ये क्या हुआ number of parts by weight of given substance? मतलब जो भी उसका molecular weight होगा या atomic weight होगा और जो parts है, parts means number of atomicity, जिसको हम लोग valency भी आप कह सकते हो कि number of parts by weight of given substance which combines or displays. अगर मान लीजिए हम combine करते हैं display one part by weight of hydrogen. अगर हम बात करें one part by weight of hydrogen, that is equal to 11.2 liters of hydrogen at standard temperature pressure. 8 parts by weight of oxygen, that is 5.6 liter at standard temperature pressure. और बोलोगे सर ये सब कैसे आ रहा है? 35.5 parts by weight of chlorine, that is 11.2 liters at standard temperature pressure. इसमें क्या किया गया है? इसमें सबसे पहले स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर जैसे 22.4 लीटर होता था नॉर्मल टेम्परेचर प्रेशर. अब यहाँ पर क्या किया गया है? सबसे पहले आपको ये समझना पड़ेगा किसी भी एलिमेंट्स का, चाहे हम लोग एक मोल का एटॉम नंबर ऑफ एटम्स निकाले थे तो अकॉर्डिंग टू द रिलेटिविटी कार्बन को रिलेटिव लेकर के हमने वहां पर निकाला था वैल्यू दैट वाज एवोगैड्रो नंबर 6.022 into 10 to the power 23. वैसे ही यहाँ पर किसी भी एलिमेंट का अगर आपको उसका इक्विवेलेंट वेट निकालना है तो उसमें जनरल एटॉमिक वेट बाय वैलेंसी, जैसे मान लीजिए एक एलिमेंट है उसका मुझे एटॉमिक इक्विवेलेंट वेट निकालना है. जैसे सोडियम है, सोडियम एलिमेंट है, सोडियम एक जनरल सा एलिमेंट, उसका एटॉमिक वेट होता है 23. अगर मुझे इक्विवेलेंट वेट निकालना है तो 23 अपॉन वैलेंसी, उसकी वैलेंसी 1 होती है तो इसीलिए 1 हो जाएगा. आर यू गेटिंग ऑन? तो अगर मैं ऑक्सीजन को रिलेटिव या हाइड्रोजन को रिलेटिव लेकर के या क्लोरीन को रिलेटिव लेकर के मैं निकालूंगा स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर पे, सबका वैल्यू दिया गया. आप देख लीजिए यहाँ पे अगर हम बात करें हाइड्रोजन का तो 11.2 लीटर, अगर हम बात करें क्लोरीन का तो 11.2 लीटर, अगर हम बात करें ऑक्सीजन का तो 5.6 लीटर. आप बोलोगे कि सर ये 5.6 कैसे हो गया? देख लो यहाँ पे 11.2 का अगर आधा करोगे आप तो 5.6 होगा. सिंस यहाँ पे हाइड्रोजन और क्लोरीन की वैलेंसी 1 है इसीलिए 11.2 लीटर है, ऑक्सीजन की वैलेंसी 2 है इसीलिए वहां पर 5.6 लीटर एट स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर. किसी भी एलिमेंट का अगर आपको इक्विवेलेंट वेट निकालना है तो इक्विवेलेंट वेट ऑफ एन एलिमेंट इज इक्वल टू एटॉमिक वेट अपॉन वैलेंसी. अगर मैं आपको कोई कंपाउंड दे दूं और उस कंपाउंड का आपको बोलूं कि भाई आप इस
पूरे मॉलिक्यूल का आप इक्विवेलेंट वेट निकालिए। जैसे मान लीजिए सल्फेट हो गया, सल्फेट SO4, तो SO4 का अगर आपको इक्विवेलेंट निकालना है, इक्विवेलेंट वेट ऑफ मॉलिक्यूल ऑफ सल्फेट, तो सल्फेट का जितना मॉलिक्यूलर वेट होगा और सल्फेट का जितना वैलेंसी होगा। चलिए बात करते हैं हम सल्फेट की, SO4 2 माइनस, राइट। तो इसकी वैलेंसी तो आपको पता है कि इसकी वैलेंसी 2 है, इसका मॉलिक्यूलर वेट कितना होगा? सल्फर का एटॉमिक वेट होता है 32 और ऑक्सीजन का 16 4 जा 64 प्लस 32 दैट इज इक्वल टू 98 और इसकी वैलेंसी कितनी है 2, तो इसका इक्विवेलेंट वेट हो जाएगा 49। अब क्वेश्चन ये आ सकता है यहाँ पे कि सर इसका यूनिट क्या होगा, राइट। आप लोग मुझसे यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछ सकते हो कि सर इसका यूनिट क्या होगा। तो इसका यूनिट जो है, सिंस यहाँ पे वेट दिखाया गया है, आपको सीधा सीधी नंबर मतलब जो मॉलिक्यूलर वेट होता है उसी में आपको देना है, यूनिट में एटॉमिक मास यूनिट होता है उसी तरह मॉलिक्यूलर मास, डायरेक्टली आपको इक्विवेलेंट वेट लिखना है, इसका वेट 49 होता है। गॉट इट। मान लीजिए किसी भी एलिमेंट का या किसी भी मॉलिक्यूल का अगर आपको इक्विवेलेंट वेट निकालना है, किसी भी एलिमेंट का या किसी भी मॉलिक्यूल का अगर इक्विवेलेंट वेट निकालना है, तो जनरली याद रखना एटॉमिक वेट बाय वैलेंसी इसकी फॉर्मूला होती है, ये स्पेशली फॉर एन एलिमेंट। इफ आई टॉक अबाउट द मॉलिक्यूल देन होल मॉलिक्यूलर वेट बाय वैलेंसी। इफ आई टॉक अबाउट अ कंपाउंड, कंपाउंड्स वेट बाय वैलेंसी, उसका जो भी कंपाउंड का वेट होगा, आयनिक कंपाउंड है, कोवेलेंट कंपाउंड है, कैसे कंपाउंड है, उसका टोटल मास अपॉन वैलेंसी। मान लीजिए ये तो हमारा एलिमेंट के लिए थी। आप लोगों ने 10th स्टैंडर्ड में एक चैप्टर पढ़ा होगा एसिड बेस, राइट। उस एसिड बेस में एसिडिटी और बेसिडिटी, ये एसिडिटी और बेसिडिटी क्या है, बेसिसिटी क्या है? एसिडिटी का मतलब होता है कि अब मान लीजिए कोई भी बेस है, उसके बेस के अंदर में जो आयंस है, जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड, इक्विवेलेंट वेट ऑफ सोडियम हाइड्रोक्साइड का जो आपको निकालना है, अगर इसका इक्विवेलेंट वेट ऑफ सोडियम हाइड्रोक्साइड, तो पहले आप सोडियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला मास निकालोगे, मॉलिक्यूलर वेट ऑफ बेस या फॉर्मूला जो भी होगा, आप मान लीजिए NaOH है, तो सोडियम का 23, ऑक्सीजन का 16, हाइड्रोजन का 1, 23 प्लस 70 इज इक्वल टू 40। और सोडियम हाइड्रोक्साइड की जो वैलेंसी होती है, मतलब जो इनका एसिडिटी ऑफ बेस होगा 1। आप बोलोगे सर ये एसिडिटी और बेसिसिटी कैसे निकालें? सल्फ्यूरिक एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड में कितने हाइड्रोजन है? 2 है, तो उसकी बेसिसिटी 2 हो जाएगी। फॉस्फोरिक एसिड में कितने हाइड्रोजन? H3PO4 3 हाइड्रोजन, उसकी बेसिसिटी 3 हो जाएगी। ऐसे ही करते करते किसी भी एलिमेंट्स में जितने हाइड्रोजन आयन होंगे वो उसकी बेसिसिटी, और जितने हाइड्रोक्साइड आयन होंगे वो उसका एसिडिटी। इक्विवेलेंट वेट ऑफ बेस में जितने भी हाइड्रोक्साइड आयन होंगे 1 2 3 4 5 जितना भी होगा वो उसका एसिडिटी हो जाएगा, और किसी भी एसिड के अंदर में जितने नंबर ऑफ हाइड्रोजन होंगे वो उसका बेसिसिटी होगा। तो इस प्रकार से हम लोग इक्विवेलेंट वेट ऑफ एसिड का फार्मूला हो गया मॉलिक्यूलर वेट ऑफ एसिड अपॉन बेसिसिटी ऑफ एन एसिड, और इक्विवेलेंट वेट ऑफ बेस इज इक्वल टू मॉलिक्यूलर वेट ऑफ बेस अपॉन एसिडिटी ऑफ बेस। इसमें आप एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तब तक मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट जानकारियां बता देता हूं कि बेसिसिटी ऑफ एसिड इज डिफाइंड एज द नंबर ऑफ रिप्लेसेबल हाइड्रोजन आयन प्रेजेंट इन एसिड, एज फॉर एग्जांपल सल्फ्यूरिक एसिड H2SO4, H2CO3 कार्बोनिक एसिड, H3PO4 फॉस्फोरिक एसिड, ये सब के सब जो है हमारे डाइबेसिक एसिड्स है। हाइड्रोक्लोरिक, हाइड्रोब्रोमिक, नाइट्रिक, ये सब मोनोबेसिक है। सिर्फ एक फॉस्फोरिक एसिड जो है वो ट्राइबेसिक एसिड है। और एक और एसिड होता है H4P2O7, वो टेट्राबेसिक होता है। बोरिक एसिड H3BO3, ये हमारा ट्राइबेसिक हो जाएगा। तो इसी तरह से किसी भी एलिमेंट में अगर मान लीजिए जो भी नंबर ऑफ हाइड्रोजन आयन प्रेजेंट होते हैं वो उसकी बेसिसिटी बताता है, वैसे ही जितने नंबर ऑफ हाइड्रोक्साइड आयन होता है वो उसकी एसिडिटी बताती है। अब इसी प्रकार से आप इक्विवेलेंट ऑफ सॉल्ट का निकालोगे तो मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सॉल्ट बाय टोटल चार्ज ऑफ पॉजिटिव आयंस और निगेटिव आयंस। किसी भी सॉल्ट का आपको निकालना है, पॉजिटिव और निगेटिव आयंस दोनों को हम लोगों को सम करना है और उसके बाद निकालना है। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं न्यूमेरिकल इसके ऊपर। आप लोग शायद स्क्रीनशॉट इसका ले लिए हो। चलो स्टार्ट करते हैं। चलिए तो पहला अभी मैं आपको बता देता हूँ इक्विवेलेंट ऑफ सॉल्ट। ये इक्विवेलेंट वेट ऑफ सॉल्ट जो होगा वो मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सॉल्ट बाय टोटल चार्ज और पॉजिटिव आयन और निगेटिव आयंस। अगर मैं बात करूँ किसी भी एक सॉल्ट का, आपकी तरफ से सोडियम कार्बोनेट ले लीजिए। चलिए मुझे निकालना है इक्विवेलेंट वेट ऑफ सोडियम कार्बोनेट। इक्विवेलेंट वेट ऑफ
सोडियम कार्बोनेट। कैसे निकालेंगे हम लोग? इक्विवेलेंट वेट ऑफ सोडियम कार्बोनेट का Na2CO3 का, Na2CO3 का मॉलिक्यूलर वेट कितना होगा? सोडियम और कार्बोनेट, सोडियम का 23 होता है, 23 इंटू 2, कार्बन का 12, ऑक्सीजन का 16 इंटू 3, कितना हो जाएगा? 46 प्लस 12 प्लस 48, 48 प्लस 12 60, 60 प्लस 46 इज इक्वल टू 106, राइट? 106। तो मोलिकुलर वेट ऑफ सॉल्ट कितना हो गया? मोलिकुलर वेट ऑफ NO3, पहले यहां पे लिख दो आप, मोलिकुलर वेट ऑफ Na2CO3 दैट इज सोडियम कार्बोनेट बाय कितने चार्ज होंगे, क्या पॉजिटिव या नेगेटिव? अगर हम सोडियम किसको जब ब्रेक करेंगे सोडियम कार्बोनेट को, तो याद होगा आप लोगों को Na2CO3 जब ब्रेक होता है तो 2Na प्लस CO3 2 माइनस हो जाता है। कैसे ब्रेक होगा ये ब्रेक होगा आपका इस तरह से, Na प्लस प्लस CO3 2 माइनस। तो यहाँ पे जो टोटल चार्ज है 2 है, तो यहाँ पे 2 लिख देना है। अब इसका मॉलिक्यूलर वेट कितना हो गया है? 106, तो 106 बाई 2 दैट इज इक्वल टू 53। गॉट इट? तो इस तरह से हम किसी भी सॉल्ट का इक्विवेलेंट वेट निकाल सकते हैं। समझ में आ रहा है? अगर मान लीजिए कोई एसिडिक सॉल्ट है, सोडियम बाइकार्बोनेट, तो एक बात बताओ, सोडियम बाइकार्बोनेट, ये तो मैंने सोडियम कार्बोनेट का लिया है, अब सोडियम बाइकार्बोनेट का लूंगा तो क्या हो जाएगा बताओ? सोडियम बाइकार्बोनेट, व्हाट इज द फार्मूला ऑफ सोडियम बाइकार्बोनेट? NaHCO3, NaHCO3। इसमें क्या हो गया? उसमें Na2CO3 था, इसमें है NaHCO3। तो NaHCO3 जो सबसे पहले आपको ये कैसे ब्रेक होगा? NaHCO3 इस तरह से ब्रेक होगा, Na प्लस प्लस HCO3 माइनस, मतलब इसकी जो वैलेंसी है 1 होगी। इसका अगर आप मॉलिक्यूलर वेट निकालेंगे तो 23 प्लस 1 प्लस 12 प्लस 48 कितना हो जाएगा? ये 8 plus 2 10, 10 plus 1 11 plus 3 14, 1 5 6 and 2 8, 84, राइट? इसका कितना हो जाएगा? 84। मॉलिक्यूलर वेट हो जाएगा इसका 84, और इसका जो वैलेंसी है मतलब टोटल चार्ज जो है इसका 1 हो जाएगा। मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सोडियम बाइकार्बोनेट अपॉन 1 कितना है? 84 अपॉन 1, तो इसका इक्विवेलेंट वेट कितना हो जाएगा? 84। तो इस तरह से आप किसी भी सॉल्ट का, एसिडिक सॉल्ट हो, बेसिक सॉल्ट हो, आपको बस इतना आना चाहिए, वो ब्रेक करके कितने टोटल पॉजिटिव आयन देंगे या नेगेटिव आयन देंगे, उसको आपका वही उसका वैलेंसी हो जाएगा यहाँ पर। तो मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सोडियम बाइकार्बोनेट या सोडियम कार्बोनेट का भी जस्ट हमने निकाला, उसका था 106/2 दैट इज 53, और इसका मॉलिक्यूलर वेट हो जाएगा 84। अगर आपके नजर में कोई और क्वेश्चन हो तो आप लोग जरूर बताना, मैं एक दो क्वेश्चन आपको यहाँ पे सिखा देता हूँ। आपको कैल्शियम कार्बोनेट का आपको इक्विवेलेंट वेट निकालना है। व्हाट विल बी द इक्विवेलेंट वेट ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट? आपको पता है कैल्शियम कार्बोनेट? नाम सुना होगा आपने। कैलकुलेट द इक्विवेलेंट वेट ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट, कितना होगा? Any of you? Equivalent weight of calcium carbonate CaCO3, क्या लिखोगे? molecular weight of CaCO3, molecular weight of CaCO3 that is calcium carbonate upon valency of CaCO3, मतलब इसका जो आयन स्टूडेंट, तो आपको पता है कैल्शियम की वैलेंसी कितनी होती है? 2, कार्बोनेट की भी 2। तो मॉलिक्यूलर वेट सबसे पहले निकाल लीजिए। कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम का कितना होता है? 40, कार्बन का 12, ऑक्सीजन का 16, 3 जा 48, इस दोनों को ऐड कीजिएगा तो 100 हो जाएगा। कितना हो जाएगा? 100। तो मॉलिक्यूलर वेट ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट इज 100, वैलेंसी कितनी है इसकी? 2, तो 100/2 इज इक्वल टू 50। समझ में आया? तो इस तरह से हमने देखा किसी भी एलिमेंट का, किसी भी आयन का, किसी भी सॉल्ट का, किसी भी एसिड का, किसी भी बेस का आप इजीली इक्विवेलेंट, अगर मैं आपको पूछूंगा एसिड ले लो, सल्फ्यूरिक एसिड H2SO4, राइट? ये सल्फ्यूरिक एसिड, इसकी आपको बेसिसिटी निकालनी है, इक्विवेलेंट बेसिस मतलब इक्विवेलेंट वेट ऑफ ये एसिड निकालना है। इक्विवेलेंट वेट ऑफ एसिड, तो सबसे पहले आप इसका क्या करोगे? मॉलिक्यूलर वेट निकाल दोगे। कितना होगा मॉलिक्यूलर वेट? 2 + 32 + 64 अपॉन इसमें जितने नंबर ऑफ हाइड्रोजन है यही इसकी जो है आयंस हो जाएंगे, तो 98/2 दैट इज इक्वल टू 1400।
तो कोई पूछेगा आपको कि सल्फ्यूरिक एसिड का इक्विवेलेंट वेट कितना है, तो इक्विवेलेंट वेट इसका 49 हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इसमें याद कीजिए जब सल्फ्यूरिक एसिड जब ब्रेक डाउन करोगे आप, कभी भी याद रखना सल्फ्यूरिक एसिड को जब आप ब्रेक करोगे H2SO4 तो ये कैसे ब्रेक होता है 2H प्लस SO4 2 माइनस। तो ये जो है हमारा यही 2H प्लस 2 आयंस है हमारा, यही यहाँ पे 2 हमने लिखा। याद रखना किसी भी एसिड में जितने नंबर ऑफ हाइड्रोजन आयन होंगे वही उसकी वैलेंसी होगी, और किसी भी बेस में जितने नंबर्स ऑफ हाइड्रोक्साइड आयन होंगे वही उसका क्या होगा, उस बेस का एसिडिटी होगा और उस एसिड का बेसिसिटी होगा। तो इस तरह से हमने आज मोल कंसेप्ट के न्यूमेरिकल्स और इक्विवेलेंट मास इक्विवेलेंट वेट सीखा। आई होप ऑल ऑफ यू हैव अंडरस्टैंड। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक करना जरूर, अगर नहीं अच्छा लगा होगा या कुछ डाउट होगा तो उसके नीचे में कमेंट भी करना, और हो सके तो सब्सक्राइब करना। दैट्स ऑल फॉर टुडे। थैंक यू वेरी मच। दैट्स ऑल फॉर टुडे।